GSP 持ってますか？ Are you on the GSP? I'm sorry? もう一回。43PL 持ってますかCan you defeat GSP, Georgie Zampiero? Yeah, I think that this is a good fight for me, George St. Pierre. I've been trying, I actually was in line to do the same stuff he did. It was pretty much, I made it to the UFC before him. I was just really young and inexperienced when I got there. And you can see the fighters that I lost a decision to, they didn't stay as consistent as me, and they kind of fell off. And I think anybody knows that I would win those fights now. And if you take a look at the fights before, you can see that I actually won those fights. I did more damage. And if you scored them under pride rules or, under the same, scoring here, they would have been carded for stalling, and they would have had to make punches, or they would have had to, make action. And on account of that, I think I would have capitalized on a finish in any one of those fights, or had turned it around on account of that and won the fight. So all those fights that I didn't win, I actually think that I won. And if on account of that, I would have been in line to fight George St. Pierre by now, and I think that I would be in his position on account of that happening. So yeah, that's my opinion. そうですね、勝てるというふうに思っております。で、同じようなトレーニングを積んできておりますし、UFC に先に入ったということに関してはですね、私の方が先だったんですね。で、その他のファイターの方とですね、試合をして、判定負けをしてしまったこともあるんですけれども、その判定負けをしてしまったんですが、対戦相手の選手というのはですね、一貫性を持ったトレーニングをその後続けていなかったがゆえに、改善どころかですね、どんどん成績が落ち込んでしまっている選手が多いと思います。で、実際にはですね、負けてしまったんですけれども、その試合をプライドのルール、あるいはプライドのスコア、評価に置き換えればですね、自分にとっては有利、パンチとかアクションに関しては有利に働くのではないかというふうに思っておりますので、結果的には判定負けしてしまったんですけれども、自分自身ではですね、負けた試合に対しては本当は勝ったんだというふうに認識しております。Mach has said that he's going to consider retiring if he doesn't put in a good performance against you. How do you feel about being used as a measuring stick like that? マッハ選手はですね、今回の試合の結果によってはですね、引退をするというようなことも表明しているんですけれども、それに関してはどうお考えでしょうか。So you just said right there, he doesn't mean he's going to retire. He said he wants to put a good performance. So if he comes out and has, and doesn't make a good show whatsoever, then he's thinking about retiring. That really doesn't mean anything to me. 特にですね、そのパフォーマンスが良くないからといってリタイアをする、引退をするということに関してはですね、私は何の感情もありません。最初にマッハ選手の存在を知ったのっていつ頃ですか？ When did you first learn about the existence or presence of your opponent, Mach? I was 15, 16 years old, and I trained with Jens Pulver in Lodi, and Steve Heath. Steve Heath came here to fight in, Pancrase against, the Japanese fighter Yuki Kondo, a long time ago. Was my partner, but I think it was one of his last fights. So I used to train with Steve Heath, who was a blue belt under Cesar Gracie. That's how I started my Jiu-jitsu and karate. He was a black belt in karate, and we did a lot of mixed martial arts there. And when Jens Pulver came, he was always talking about fighting Sato. And so he was talking about fighting Sato, and that's when I started to learn about Japanese fighters and who they were. And I've always been a big fan of Genki Sudo. Genki Sudo is probably one of my top favorite fighters in my opinion. I always knew, so on account of him and the rest, I always knew Takanori Gomi, Hayato, Mach, Sakurai, and Genki Sudo. And Karo Uno, so it's not hard. They were more of my favorite fighters who I looked up to, and more so wanted to be like. I had wrestlers all around me, so it wasn't like I wanted to be a wrestler. I wanted to be, I wanted to be ninja. I wanted to be mixed martial arts, and so I saw these guys and tried to make, and try to train. I try to train like them and try to become fighters like they are.
And you know, I think that's why I am the way I am today. You know, because I was more of a Hayato, Sakurai, and Genki Sudo fan than I was a Randy Couture fan. Yeah, I've always had more favor the Japanese fighters over American fighters on account of the styles. そうですね、初めて彼のことをしたのは15歳から16歳ぐらいだったと思います。で当時ですね、ジム・コーバー選手とあとスティーブ・ヒープ選手とですね、トレーニングを積んでいたんです。ハンクレストになって、スティーブ選手はですね、確か近藤さんでしょうか、昔近藤選手と戦った経緯があると思うんですけれども、その話をですね、当時いろいろと聞かされました。でこのスティーブ選手に関しては柔術においては青色の帯を持っておりまして、空手に関しては黒帯を持っていたので、非常にいいトレーニングパートナーだったんですね。でジムさんからですね、また佐藤選手に関してのお話もいろいろ伺っていたので、ちょうどその頃ぐらいからですね、日本のファイターに目を向けていろいろ日本の選手のことを知りました。で当時なんですけれども、須藤元気選手ですね、がすごく好きでファンでお気に入りの選手の一人でした。でその他にも五味選手ですとか櫻井選手、また繰り返しですけど須藤選手はすごく好きで憧れを持っておりましたし、尊敬していました。で常にですね、私の周りにはレスラーがたくさんいたので、レスリングはやりたくないと小さい時から思っていたんですね。でレスラーなんかよりは MMA あるいは忍者になりたかったという夢がありまして、日本の選手のことを知るようになってから彼らと同じようなトレーニングを積んできて、今に至るという経緯があります。ということで昔からですね、アメリカの選手というよりかは日本の選手をひいきにしていたことがありまして、ランディ・コトワ選手よりも、須藤元気選手ですとか隼人選手、そういった選手が好きだったんです。